Wazalendo watukufu wa Komori, trasi djema la kheri nasi, djumwa ya kheri, insha Allah. Nguna djele komba pvahanu mliyo nganyi wanono, mdjuha wanono. Yo wadjibu wandru hama ndasi, ridje riwonesane mbapvi masikitifu madziro ikao ndo yarema mwana Mkomori. Haukana edja zinu ngarisikitihao halisi halisi, haukana eka mmono bwa Komori, ze ndrongoo ikao ndjoka umonesanizo pvanu, haina mndru ngudjo denga swafi. Haukaya wa Komori ngamonao, untsi hondze. Untsi hondze, undahoni. Ngamonao namna le daho ilo ikao ndo lazingiziwa, lawahwa, pvatrilwa goba yapvo. Ngamonao emarindi yanu, emarindi yanu ngawo dahoni. Sha ima ubwa tukufu wa Komori, ngamonao emasikitifu madziro ikao ndo yarema emwana Mkomori. Ngamonao le trindi ilo, le trindi ilo monao. Ilo trindi ikao likana kontike yapvo, ndrovi yakane ne pvandro ndrondro. Siku ya leo inu ridjuha, parce que pvandru pvanu riko unwa ye kafe yahatru, mra wa mangani. Ngamonao enamna emwidzi yarwari ya ze toli zinu, yaheya pvanu. Endrovi kadja hiusa hashono nde bwa Komori, emone masikitifu, haka hipvanyuwa. Ikao ngamonao, endrovi tsa iyo, ngapvo yabakisha pvo ntsi yapvo. Tsa iyo, ngamonao emasikitifu madziro epvo nge, ngariparao. Haina mndru udjo tembezizwa ndrovi, pvanu asubuhi ikao ngamonao endrovi iyo enemna iliyo. Na waripare, wadjo djuwa uripara, eni djo ka tembezizwa endrovi iyo, uke ndrovi uyo ketsi na kwingwi, sha ipvanyulwa. Ngamonao enamna yapvanyulwa. Napvo nge ika obligé ridje pvanu riwonese masikitifu madziro bwa Komori haukana eba pvanu ze taabu ndziro zinu, ne ze ndza zinu, ne maesha madziro yanu ngadjo kaula wandi. Hauka ngamonao linu tsi shamba lilo hondze, hundahoni, linu daho ikao, daho djitukufu lazingiziwa la, ngamonao, ani, hata mndru ngudjuziso, oya pviri ndahu. Hauka ngamonao endrovi tsa iyo no, tsa iyo bwa Komori, apvo iyo haka hipvanyuwa. Apvo nge, ika wadjibu ridje riwonese masikitifu madziro yaukana. Allah, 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 Allah. Allah, Allah, il a renouveau. Allah, Allah, il a renouveau. Tsi haki, hakika Mnyezi Mungu. Inde pvanu kana ye mwana Mkomori waye hata handjiya harara, epvanu ngwendo yalime. Yatsoka djumwa tsodo limi ya mashababi wedzi, hauka ngamuamini ukana, ye mndru yaheya harumwa le kungu ilo ngamonao, apvo alihonyowa, kalidja kirupuha piya, ngamonao, enamna yahonyowa endrovi iyo yapvo. Apvo nge, Allah, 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 mndru nado djidjuwa, opvanu mndru alalao, mndru yarudi yadjifunga zinkabaya, hauka muamini ukana mndru ngudjo hibwa, hauka suala hama nda linu, hakika Mnyezi Mungu mndru ngudendzo. Mndru ngudendzo halisi halisi, haukana pvanu. Mwengoni mwe sikitifu mdziro, pvanu le goba linu libalwa. Sha na mwone djitihadi ya urwara ze toli izo. Pvo yatsuka waka utawa mandamano. Sha yarware ze toli izo, hakika Mnyezi Mungu hata yaheya yapvo, yahonyowa le kungu ilo, endrovi ngamonao tsa iyo ngiyo ngapvo ilo pvontsi. Nge hakika Mnyezi Mungu zinu, mndru hama ndoyi. Yeparisiwa kweli haka Mnyezi Mungu hapvehwa mahakama. Mahakama ngamdjo kahamba ukana yo mba ndrovi, ya wa Komori ngwadjo hamba ukana, a yo mba ndrovi. Intsi mba ndrovi, parce que rangu yashiliya dahoni yapvuwa ndrovi, yapvo ngaridjuwa ukana eba weza dunga zidjo kaudunga maudu, ngazidjo kaudunga namnadje. Yapvo nge wa Komori mdjo ka ngamridunga wo yapvo. Hani hena mndru na laani, hauka pvanu enge linu trindi lilo hondze. Enge linu trindi lilo hondze, hakika Mnyezi Mungu mndru hadjo djitsa, ani, pvadjoka msikitifu mdziro swafi. Sha enda mashine. Ha? Linu daho ikao le daho linu ngarilidjuwao, lo daho la neema, lo daho la watukufu. Nge ka havundzwe madirisha yala hapviri handjiya. Amonao, ntsi ndrongo nyangu bwa Komori. Zinu nge bidi mndru yani mndru yalile tsozi haukana haka Mnyezi Mungu, opvahanu e Komori yarudiya, pvo yatsuka linu trindi lilo hondze sha linu trindi lilo dahoni. Epvo nge ngamonao, ika wadjibu ridje rilaani zitrendwa zidziro hama nda zinu, hauka lelo trindi lilo ho dahoni. Onelewa, mndru kana tso djuwa kane mba ndrovi yahe bato dahoni. Hotsoka ri mwidzi ngurwaro ze toli zinu bwa Komori namonao. Ye djitihadi ya urwara ze toli izo hata mndru yahe pvanu yahonyowa le trindi ilo, hata endrovi tsa iyo, imshinde ya saisi hunu. Yapvo nge, Ngarisubutu rizambe, ukana mana ngamwonao, inu ilo pvontsi pvanu, hunu. Inu emana yatsusiha yarenga ndapvo yakale goba lila libalwa. Ndapvo yakale goba lila libalwa. Apvo ye hatsohima pvo dju pvanu, haka uhonyo we ndrovi, yarenge yatriyo mkobani yendza. She mana yatsushinda yarenga inu. Ndapvo yakana inu le goba libalwa, parce que apvo kahendwa ndza yashiliye yase hunu, kadjadjo djuwa yarudi yarohe. Pvo nge ngarilaaniyo, pvo nge ngariparao, wadjo utembezizi we ndrovi inu. Wadjo utembezizi we ndrovi inu, na wasubuti waripare. Warambiye ukana ila ndrovi ngiyo pvahanu fulani. Ngiyo pvahanu fulani, mndru atsidjahuliziwa endrovi inu, haukana edjo ila, kana ula ndrovi ya halali, wala kana ula ndrovi idjo siha ho zungoni hahe, sha muamini ukana apvo mndru ngulo mndro wa jahannama. Pvo nge haraka haraka ena mndru udjo ka tembeziziwa endrovi inu. Hauka ngamwonao endrovi wiyo, haina ndrovi yahe mwinyi be sha he pvanyuwa, sha yo upvulwa ha shono nde ze mbima. Sha heni mndru udjo parisa ndrovi ikao ihonyolwa he mihono, mndru naripare, yasubuti yaripare, ngudjo ripara harumwa ze numéro zahatru. Ngudjo para harumwa ye 337 37 46, au yaripare harumwa ye 437 37 46, ngaridjo hudja ridje riwone ndrovi, parce que ngaridjo baliya, ani, ngaridjo baliya mnya ndrovi pvanu ridje riwone, hauka ngaridjo djoka ide ndrovi yahatru. Apvo nge, inde pvanu kana ika masikitifu madziro ridje rimwoneseni utukivu no ulanifu harumwa mashababi ikao kwatsuandza wafanye hazi. Sha mashababi yakantsi djumwa tsondja malahoni mwa wandru, we pvanywa ndrovi, yapvo nge ngarilaaniyo. Sha badi yena bahati pvo yatsukasi he le panda la miomo, ho dahoni hunu. Ezi nu twabiya hindri, ye pvanu shababi pvo ulona nvuu hakika Mnyezi Mungu. Ha? Ye djitihadi yotso shili, yotso pasha toli. Ye djitihadi ya urwara toli hata uhe pvanu upvanywe ndrovi. Namwone djitihadi inu bo Wakomori, haka Mnyezi Mungu, pvo nge wadjibu rimwoneseni uka rimwambiyani ukana linu daho, kao linu daho lazingiziwa, ngamwonao. Sha yotsi hunu tsi Kurani, djekelelo mndru hapviri, sha linu daho ikao, linu daho ikao ngilo lazingiziwa lilo pvanu ngamwonao, lilo daho. Pvo nge ika wadjibu wandru wa mandasi ritsodja rimwoneseni wo utukivu, no usikitifu, no ulanifu wa suala hama nda linu mashababi watsuhandza wadjuhe wafanye hazi. Apvo nge karidjakana ndrongoo zindji katsi ndo tsoka rika udja rimwoneseni wo mswiba mdziro warema ikao ndo uremao harumwa entsi yahatru. Hata nda yapvo trasi djema la kheri nasi ka Mngu apvendze. Karidjo munishiyani edja zinu, sha ridjo andza ridjo munishiyani ze ndjema, sha ritsi ndo munishiyani ndrongoo hama nda zinu ukana ka Mnyezi Mungu. Zinu zo udendza, wallahi zinu zo udendza. Lelo mndru ngena djitihadi ya ukana ngamna alime ni wale mbapvi za marindi, halafu hata embatri ndilo ho dahoni, ike shababi hakika Mnyezi Mungu, mwana, ila nde ndziya yakaupvira, yanamariye ze toli zila, yahe pvala, yaipvanyuwe, apvo hata kadjakana shono nde. Haihonyowa, honyowa, honyowa, hata hatowa ze. Ala kulli hali, tsi haki, tsi haki, hata tsi haki. Pvo nge marahaba mendji, Wakomori mdjoka mridunga oba yo wadjibu, ritsodja pvanu, riwonese masikitifu madziro ha ukana si wana wa Komori, pvanu si ridjuha rende hazini, sha pvanu ndo mba pvanu riko unwa ye kafe yahatru, pvanu mangani, pvo nge linu trindi lilo ho dahoni hunu, epvo nge ika wadjibu ritsodja rimwoneseni, rilaani suala hama nda linu, epvo nge hata apvo marahaba mendji nyi wandru kaundo mwaka uridunga, ngaridjo onana wakati wasaya tsena, inshallah, marahaba mendji.